Wathi siyabulisa egameni likaSibangcwele, sibulisa kubantu bonke abukelele kwindawo abukele bekuzo. Igama ndingu-Azola Ifani, ndingungqevaza, ndingu-director. Namhlanje kandihambi ndodwa, ndiphethe komntu omkhulu kakhulu, one of the best kwi-kingdom yethu, but andifuni ke siyothi ixesha kakhulu. Brakatheko, can you please greet abantu phandle? Okokuqala mandibulise kuwe director. Yes. Ngelihle igama lenkosi Yesu Kristu. Ndibulise kumntu wonke ophulaphulayo. Ndibulise nesinabo khona apha estudio ngelihle igama lenkosi Yesu Kristu. Lo uthethayo ke nguYandisa wakwaBhotha oyinzalelwane yalapha eCape Town. Yakabhotha, ndisukele iDifrem mna emakhaya Shineke eMaqwathini khona. Yes. Ndilasekapa ngoku. Ake inkaba yami le eleDifrem. Wena uzalelwe phi? Ngokuzalwa ndizalelwe ndakhulela khona eCape Town. Okay. Yes, ndasebenza ndaretirisha selapha eCape Town. Hayibo. Yeah. Kodwa ke ndigodukela eNgcobo. Ya kule ndawo kuthiwa kuseMaseleni. Yes, kwilali yaseZabasa khona. Ya kulapho ndiphuma khona ke ndingatsho. NdiseMaqwathini mna oBhlangwe. Yes. Amaqwathi ke ithiwa ke izindlu zakhona zintathu, but andizubona kule bhadi ndingumqwathi uBhlangwe mna. Yes. Lo mkhulu, wena isiduko sakho sithini? Ndingumgcina mna uNgqangqashe uGabriel khulumela mbenza abadla inyamanyamakazi bathi ziigusha zamabhulu. Hayibo. Ubutsolo bentonga. Ndingumgcina ukutsho ke. Shini Ngigcinwe ndim. umakhulu ngumgcina. Benke ndatsho. Ndiyalibona igazi liyajiya. Ngiyayibona. Athi kunamanzi. Shini mntakabhota, masikhabele ezipalini mani. Nangumba. Njengomntu okwaziyo apha eCape Town, hlala emakhaza khona. Ndithe ndabona uqhuba into ye-worship production, but ndiyibonela kude. Ndingayazi ukuthi mhlawumbi iqale njani and what is the vision of yona, iqale nobani. Can you take us through nje kuyo? Iqale nini? What was the vision, isebenze nobani? And also, what did you achieve kuyo? Okay. I-Worship Productions yikhampani. But ke mandicela uyiqala apha egameni elithi worship. Okay. Igama elithi worship ndilifumana ndise-Eastern Cape ndifundisa khona ndiseyi-teacher eDutywa. Okay. In 2017. Apha inkosi yathetha nami izinto ezininzi yaze yafikelela nakwigama elithi worship. Into an extent that ndandingayazi ukuthi ligama elikhona eli-existayo. Wow. Ndilifumana enkosini. Limayelana ke nonqulo. Isithi inkosi kum kudingeka abantu abazonqula uThixo bade bangene in worship. Okay. Uyabona baze bangene emfazweni yakwamoya. Yeah. So yaba ligama ke lizimeleyo. Then inkosi kum yabeka ukuthi in the kingdom of the Lord there are a lot of people who are gifted, especially musically. Okay. But kube nzima ukuthi bangene estudio okanye bavele hayi ngoba bevalelwa zinto ezithile but kungekho platforms. Yes. I-platforms ezikhona zinyanzelisa ukuthi mabakhuphe into empokothweni. Ufumanisa ukuthi abantu abaninzi abanayo into esempokothweni. So that's the vision uThixo awayibekayo kum ukuthi ngenxa yoba ubukumkani bam bunabantu ndizawusebenzisa wena ukuthi uqale this production ungakhangelanga nzuzo yamali. Wow. Kakhulu, but eyona nto uzayikhangela ukuthi ngobani efuneke bevelile ukuze ubukumkani bukaThixo buvele, udumo lukaThixo luvele. Into an extent that kuthe sisebenza i-Worship Productions ufumanisa ukuba singasebenzi kakhulu nabantu abaziwayo kakhulu. Wow. But uzofumanisa ukuthi hayibo ngubani ke lo baze naye namhlanje. Sisebenza ngomntu uThixo asibonise ukuthi that person is gifted. And kumele laa mntu lowana evelile. Then we take our platform. Besi-sacrifice i-platform yethu for abanye abantu. I-kingdom kaThixo kakhulu. Yabona abantu esibaziyo ukuthi aba bantu bazodumisa uThixo. Into an extent that i-Worship Productions irekhode ii-project ezininzi. I know. Ingabhatalwanga mali. Hayibo. Irekhode ii-project ezinye zaziwayo, ezinye mhlawumbi ezingekaziwa. Kungekho mali mhlawumbi eyirisivileyo because that was the vision of i-Worship Production. uThixo wanika yona in 2017 ngabe ndiyayiqala ke ngo-2018 i-Worship Productions. I-Worship Productions ndiyiqale ndindodwa. Ndikhumbula kahle ndaye kumsebenzi. Wow. Ndandiphangela ndathatha imali endiyiseyivileyo into eyayintsha yayi-keyboard i-09 ndayoyithenga eshop. Wow. Ndikhatshwa ngumfundisi waseLithaphaki. Wow. Sisiyoyithenga ezinye izinto ingama-second hand. Uzuqonde apho zazingekho izipika ezi zasestudio. Ndikhumbula kahle iiprojekthi eziyi-2 zokuqala sasizikonekte eTV-ni ukuze zikhale izipika zazo. Sasebenzisa izipika ze-TV LG ukuze zikhale. Angirekhoda khona i-album yokuqala, iprojekthi yokuqala endayirekhodayo i-album kaMoses Lusawana.
movement owayethanda uyihostela eKuyasa. Eyesibini iproject isingle kaOyintanda Nkabi ehlala apha eMakhaza kuthiwa nguPrince. Yes. So ziiproject zokuqala endandizenzayo apho ndisebenza zenza mahala. iproject kaLusawana zange ndenze mahala. Okay. Yes, but andifuna uyitsho price ukuthi ndayenza ngemali, but ndayenza. Uyabona, I think esathi siyayenzeka ozayo, sorry, not akaozayo, Oyintanda. Prince, Yes, naye umuntu owayemanager yayingumanowa. Okay. Asanda Manowa, umuntu owayemanager lo. Manowa siwayimanager. Oh, imanager nje evunyiweyo. Imanager nje. So that was the beginning of iWorship Productions. So ndifuna mani inkonzo lendawo ukuthi ezi project ubuzenza mahala for free. Did those people give you your flowers? Okanye ke kuba ke mhlambi ibisaqala i-production le yakho okanye mhlambi into mandiphendule ngolu hlobo. andifuni sibabheshe. Yes, mandiphendule ngolu hlobo umbuzo othi did those people give you flowers? Okay. Angeke nditsho ukuthi mhlambi ndanikezwe flowers okanye kanjalo. Because sisaphila uye ufumanise ukuthi mhlambi omnye umuntu akakwazi ukuza kuwe athi hey wandinceda. Yes. Then I appreciate you. Uyabona uthole kade sowukhwethela sowulibele ukuba wena wenza ntoni kule ndawo nje ngubani. You see, so into kanjalo ingenzeka ukuthi bakhona mhlawumbe abakhona abanqwenelayo ukuzonikeza flowers, mhlawumbe abanye ke sebalibala. Uyabona, because into endinothisileyo emhlabeni ukuthi uyakwazi unceda apha but wena uyonceda somewhere else. Ugxeke abantu kanti noUthixo sebenzise abo bantu ukuze basebenze in behalf of those people wena obabancedayo. So ufumanisa ukuthi abantu yabagxeka, abantu yababetha, kanti noUthixo akasebenzanga kule ndawo wena bewutyala kuyo, uvunele umthombo somewhere. Ndakabhoda siyibonile iWorship Production manje usenza ezi video. I think enye uyenzele apha kuwe. Yes. So mhlambi ngobani artist ezaziwayo namhlanje osebenze nazo eziphume phaa kwiWorship Production? Ngoba ngokwazisekho phaa ezindawo but ngobani ezi artist? Mandiqale apha, mandiqale ndifocuse kakhulu kwi-jam session. Yes. One of the people esebenza nabo kwi-jam session ngumfundisi uMboniso. Yes, umphathi. Pastor Vimboniswa. Sasiyenzela apha kule ndawo sikuyo ingoma ethi icilongo selizokhala bakithi esandisikelelana namhlanje. Also sasebenza nomntaka ozayo Ndamase. Yes. Engazange azorekhoda. Okay. Wayengazange azokwenza le-jam session, evakashile nje. On our way back, I think sasibuye eCape Town if I'm not mistaken. Udlale instrumental emotweni yengoma ethi Aneliswa Osweleyo. Ayicule. Ndithi mna safika estudio endlini apho sahlala khona eMakhaza kungekho muntu othetha nomnye. Hayibo. Sigika zinyembezi. Into extent that zange sitsho ukuthi iya ngapha kwemic masiqokele. Ndafika ndaseta i-system immediately. Jesus. Sakhomba wafika wadlala emaqhosheni umuntu akaxola sofuthi. Waba amaqhosha. Yathi izidalwa ezikhoyo. Ayikho prepared. And njengoba siyenza njenge-jam session. KwakungoLwesine entsukuni sekulate ilanga litshonile kusebusuku. Ndifuna ukuxelela my director ekuseni ngengomso kuFriday. Loo ngoma yadlalwa kayi-2 kumhlobo wenene same day. I-jam session ayenziwanga professionally. Hayibo. Kuyenziwa nje into engayaziyo noba nami yintoni, isuphu nje engacacanga. But on the following day yadlalwa kumhlobo wenene national radio station kayi-2 ingoma ethi Aneliswe Osweleyo. Wahamba wayemthatha eGoduka. Wabuya esithi uThixo uthethe naye uba mandizokwenza phi i-album. Ebuya kwizitudiyo ezinkulu nami ndisitsho naye sitsho sithi ngeke rekhodwe apha yena. Etsho ngomlomo wakhe wathi ngeke ndirekhodwe apha ekamereni. But uNkulunkulu wathi hayi buyela kulaa ndawo. Wamdreka wazorekhoda i-album ethi Zukiseka. Okay. uZukiseka lona. Wenze kuZukiseka. uZukiseka ndiyiproducer yakhe bakithi. Ngicela nindiqhobele nizandla. Hayi. Ndiyiproducer kaZukiseka. uZukiseka ogcwele iSouth Africa yonke. Okay. Ii-album zikaUzayo zingazange zagcwala. I-album erekhodwe ekamereni isatrenda nanamhlanje ingoma ethi Zukiseka, isacula emabandleni namhlanje. Ndothuka mna xa ndifika esisazini kwenye ikhantri uZukiseka eculwa.
erekhodwe eCape Town eMakhaza ezone 14 ekamereni Worship production. erekhodwa yile kwekwani ihlala apho kwesi situlo Hayi bo. uzukuseka. So ngabantu endisebenze nabo abo singabala ke kutshona langa ndathi xa ndibala iproject esendiyisebenzile xa ndihamba eCape Town ndafumanisa ukuthi zeqile ku-40. Wow. Uhlele eMakhaza sakubona ngathi umane umka uphinde ubuye but umkile for good eCape Town ngoku useDurban. Ndimkile for good eCape Town, ndimke eCape Town 2021 ndayohlala eDurban for 2 years. Sendirelocatile ke from KZN and sekuse KZN. Now I'm based in Johannesburg. Hayi bo. Cape Town, Durban. Kulapho ndihlala khona. It was not easy for me ukusuka endaweni endizalele kuyo endikhulele kuyo endiyaziyo endicomfortable futhi kuyo. But after kwarojwa i-worship production yaqhekezwa kwathathwa everything, I could not recover ngandlela zonke, even emotionally na-financial nanjani na andizange ndikwazi urecover. Kwaphoqa ukuthi no, let me try to relocate, ndibone khona ukuthi xa ndirelocatele ngeke ndikwazi na ubuyela. So namhlanje ndibuyele, fikile eJohannesburg. Even now sendigqibe i-album kaMjiyako Sondo. Hayi bo. Album, one of people yaqala umuntu endandicinga fanele uba soze ndimrekhode, one of people endibafolowushayo, one of people endibarespekthayo abagcwele uThixo, ndirekhode i-album yakhe engu-season 1. Ndacinga fanele uba seyifumaneka kodwa ngoku kwiindawo zonke ezi zii-platform. Masiye kule ndawo. I remember nixhomile kuFacebook ukuthi kurojiwe eMakhaza. Mhlawumbi yakuchaphazela njani kwiministry yakho kuba kuqhuba worship production kwathathwa zi-keyboard, zi-computer, everything? Mhlawumbi ikuchaphazele njani? Ndakangqivaza kwamoshakala a lot, njengoba nditsho ukuthi even emotionally zange ndibe right. But ndikhumbula the day kurojwa, after kugqityiwe urojwa sendishiyekile ndindodwa, kwavela uRomans 8 chapter verse 28 othi all things work together for good, konke kusebenzela ukulunga. Because ndiyacinga emveni koko ndabe ndiyamuva ndiya eKZN. eKZN kulapho kwareceiva khona i-calling yam yophondo engazange receive ndiseseCape Town. So ndinayo into ethi God pushed me ngendlela yakhe uba ndiye komnye umhlaba apho kuzotsho kuvele khona iministry yophondo. Why ndisithi ivele eKZN? Because ndibona ukuthi ndathi ndawufika eKZN, uqala kwam uqabela iflight empilweni yam ndandibhukishwa ngumntu waseCape Town endibhukishela uphondo ndiseKZN for the first time wandikhwelisa kuBritish Airways. Hayi zezinkulu ezo. Ayikholwa ngubani. British. Uyabona, endibhukishela uphondo ndingangothetha, ndingayanga as worship productions, ndiye njengoYandi Sabotha umfana wophondo. Usakhumbula sikwenye inkonzo nizoyibiza kufike omnye umuntu omkhulu khona wakhalisa uphondo wakustopa, usayikhumbula? Oh yes, thank you. I saw immaturity there. Abantu abayazi. I saw immaturity. Let's not mention his name and the name of the church. No, I want. Abantu abayazi. Ndandisahlala eCape Town. Yes. And ndavuthela uphondo. I was embarrassed. Ugcole kuthe qhu kwinkonzo and embarrassed yi-guest speaker enkulu. And ndangevaza ndivumele ndithi owayemkhulu ngelaa xesha. Owayemkhulu ngelaa xesha. But today igama lenkosi malibonke, siqhubekeke. Hey, waziwa ngophondo. Ndiyakulandela kakhulu ke kuFacebook, kakhulu kuTikTok, waziwa ngophondo. Just take us through nje uba iphondo eli, because abanye abantu banemibuzo uba iphondo aliyola lapha, iphondo ele ndawo ethile, uphondo luvelaphi. Just nje mhlawumbi, is it biblically and can you prove it scripturally, and also ifike njani le ministry yophondo? Because mna ungena mntu uyi-one endimaziyo odumisa ngophondo, mhlawumbi bakhona but oyena mntu uvelileyo umntu endimaziyo abakuphondo. Qale njani uphondo? Uqala kokufika kweministry yophondo kum direct, which is a calling. It was 2017 this Eastern Cape. Ndingumfundisi ka-Grade R khona apho. Inkosi ithetha nam ngophondo. One, uphondo
zange ndayiva nesound yalo. Uphondo andilwazi ngaphandle noba mhlawumbi ndilibone ludecorate Yes, yeah, somewhere. yeah. Uyabona? Also, if siyakhumbula abantu abaninzi balazela from Mr Bones Yes. indaba yophondo, and xa siyazela from there sikwazi uba siyihlanganise neministry, akukho lula. Uyabona? So inkosi xa ithetha kum ithetha kum direct with an audible voice. Hey. Ndakanxiva. Hey. With an audible voice. Inkosi yathetha kum, to be honest, I was confused because ithetha ngento endingayaziyo mna. In my confusion, kwathi qatha uAbraham kuthethwa naye kusithiwa Abraham phuma uhambe uye ezweni endiya kubonisa lona. Abraham in his confusion wapakisha impahla immediately waphuma wayezweni angalaziyo. Ndathi bawo kulungile, ndizoyenza ndingena-reference yezwi. Yes. As long as kusitsho wena. Luckily ndazifumana references along the way, sendiyamkele into kaThixo, sendiyiqalile into ephondo, ndayifumana along the way. Even eziprofeto nawo ezivela kubantu zizovela, akho mntwana profetayo mna prior wathetha kum ngophondo. Iziprofeto ezivelayo zizovela, uThixo sethethe nam sendiyiqalile iministry yophondo. Zivela as a confirmation. Zivela as a confirmation. Yes, zivela as a confirmation. Xa ndayifumanisa kwizikript ezithile, ndathi bawandonelanga mna because luvela phi. uJehova wandidirector to the book of Numbers chapter 10. Wathi phambi koba libe khona, alizange libe khona up until kwesi scripture sasentlango eyalela uMoses esithi uMoses makenze izigodlo, and then emyalela ukuthi ziyawukwenziwa kanjani, ziyovuthelwa ngobani, ngoonyana bakaLevi, kwisizukulwane esikaLevi, ababingeleli, abaLevi, abantu abasevayo. Ezinye izizwe azinako ukuba yiphathi yokuvuthela isigodlo. Kwabakhona ivesi mntakangqivaza engigqibayo ethi uphondo ke niya kulivuthela kwizizukulwane zonke. Ndathi akuthanga xa kuphela i-Old Testament indaba yophondo yanqanyulwa. As long i-generations zisaqhubeka, the ministry of the horn, of blowing the trumpet, shall be there. Yingako namhlanje ndingoyiki kwizithuko zonke endizifumana every day. Aselekekile ngoba Awuyaphosisa bhuti. Ndingakuvezela necomment yanamhlanje mna kwi-social media. Neyanamhlanje ndingakuvezela. Yho. Ndisathukwa even namhlanje. And ukuthukwa kwam andithukwa kakubi Shem. Ndithukwa kahle ukuthi I'm not belonging in the kingdom of Christ, but I belong into the kingdom of darkness. Ndimake ndiyakubetha mlonyeni. Ingabe uthukwa ngabantu abangaphandle kule kingdom yethu okanye uthukwa ngabantu abalapha kuyo besithi awungowalapha? Mntakangqivaza, kwathi xa ndiqala iministry yophondo ndohlukana nabantu abanintsi mna esikwi-kingdom sonke kaThixo, kaKrestu. Hayibo. But they separated themselves from me. Abanintsi inkitha yabantu. Nanamhlanje abanye babo basatsho ukuthi uyandisa usisangoma, uyandisa uthwele. Uwile uyandisa. Inqenqe yokuwa, uyandisa uthwele. Hayibo. Uyandisa sisangoma, uyandisa makahamba ayovuma into zakowabo. Uyandisa unabantu abadalwa, uyandisa unesidalwa, uyandisa uhamba nezithunya. Abazali abashoyo. Uyandisa mntangqivaza ngitsho le nto public. Hayibo. Mna abantu abayamkeleyo iministry yam kaKrestu ngabantu abazizangoma. Andifuna ukuthi abantu abangabayede, ngabantu abazizangoma. First people and majority of people abayamkeleyo iministry yam ngabantu abangasindiswanga, abantu abangamvumiyo uKrestu. Like voice school but mhlawumbi ibangelwa yintoni uba abona abantu bemela ngawo abayamkelayo bangayamkeli, then abantu bekumele bangaba abayamkeli ibe ngabo abayamkela mhlawumbi umntu omnyama esindisiwe engasindiswanga, i-background yakhe inonqulo phakathi. Esindisiwe engasindiswanga, umntu omnyama akukho lula ukuthi aphile kungekho into ayinqulayo. So abantu abaninzi abakholwayo njengoba bekholwa namhlanje basalwa neziqu zabo, basalwa nezinto zasemakwabo. Ungababona
ungasibona sinxibe isuti, but ike kwakhona izinto ezizawutrigarisha izinto zasebuhlanti, uzawubona betshintsha ebusweni. They cannot face those things. Abakwazi ukuthi into esenziwayo akakwazi uyohlala namanye amadoda ebuhlanti kube lula nje. Akanosika wala nyaka. Akakwazi nocaphula atye into osindisiweyo. Not because u-against ezanto. Not akekho against ezanto. Futhi akekho against aba bantu. But ulwa nesiqu sakho usaziva uyesu umvumile, uKristu umvumile. But if ever ungatrigarisha into ezithile kuzawuba khona into evukayo kuye. Yabo. So I understand ukuthi abantu abaninzi abantu is not that bathukana xa bendithukayo. Abathuki mna but basalwa neziqu zabo. Kusekhona izinto ezisabalandelayo. That's my answer to you. Sisizathu soba ndibe ndiyathuka namhlanje. Ndiye ndafikelela kuloo level ukuthi ndim-understand umntu ondithukayo, ndim-understand umntu ethetha negative. Ndikhona uba konje umntu usala nento zakowabo. And futhi emandulo le nto beyikhona kwaXhosa. Abantu babehamba benyuka intaba beyocela imvula entabeni ilanga libalele, bethambisile amafutha because bayazi ukuthi xa befika phezulu baze xa besehla imvula ihamba nabo. Bekuthi xa kufika phezulu kubekho utata othile, iphondo likhona kwakhe, engasindiswanga, engazani naBhayibhile, engazani naKrestu, avuthele uphondo. Bese iclimate or imvelo iyaresponda. Mandithi ngegama elivakala bese i-atmosphere iyaresponda. So now that those khulele ke ngoku as negative comments, but khasithathe phaa ekuqaleni mhlawumbe azikulimazanga ekuqaleni komba heyi mhlawumbe anyanisile abantu because ngabazalwana abanye zii-bishops zii-apostles. Okay. Ukundilimaza zindilimazile. Okay. Ne? Ukuba ndibe nento ethi heyi mhlawumbi andikholwanyana, zange ndibe nayo ngesizathu esinye sokuba ndamva kakuhle wayethetha nam. Okay. Uyabona if ever kuthiwa zange kuthethe mntu kum, if ever kuthiwa uThixo zange athethe direct okanye mhlawumbi wathumela ubani okanye umprofethi uthile, ndandizawuzithatha iintambo ndizibeke phantsi. But ingxaki kukhona umntu endamva ndindodwa erumini, ndindodwa endlini, ndamva kakuhle. Loo nto yabangela ukuthi ndigcine ukholo lwam noba kuthiwani. So in other words kuwe le nto ayonto ekuthiwa uyifundisiwe njengoba wona kuneeklasi zobafundisa abantu. Yes. Ungayifundiswanga le nto yi-calling lubizo kuwe. Andiyifundiswanga. So noba ngabe mhlawumbi umntu angaza kanjani athini soze kwenzele because kuwe yi-calling. Ayindi-affect. Yayindi-affecta ngokuqonda uba le nto ishaya kabuhlungu itsho zimbanjeni. Uyabona? But ndigcinwe le nto uba uthe ubawo. But today hayi noba ngingathetha isikona esithile, noba ngingathetha itheologian eyi-professional, hayi iyazithethela nje. Uyabona? Ndakabhota abantu abakuyeki tu. And ayidawuthi ukuthi nawuzoba ndiyeke ndiyawuze ndiyongena emngxonyeni. Uphondo masikhe silibeke upause kancinci. Uyanxiba ecaweni yakho, uyanxiba ezaa cassock zenu nazo kuyangenwa kuzo. Khawuthathe tu mani like zivelaphi ithini into yakhona ee-cassock. Okay. Igament. Yes, ezaa garment. Yeah. Ndiyinxibe ndiselapha eCape Town. Okay. Ekuyinxibeni kwam andizutsho ukuthi ubawo wathini. Yes. Uyabona? Ekuyinxibeni kwam I was directed by God. Okay. And wandinikeza isizathu endingazukwazi usithetha public. Okay. Uyabona? Yeah. Because uPawulos xa ethethayo ndiyamazi umuntu ekuKrestu waya kwelesithathu izulu wabona izinto ezingathethekiyo. No, ukungathetheki kwazo hayi ngoba mhlawumbi zinkulu kakhulu but zikhona izinto esingakwazi uzithetha public ngezizathu ezi-spiritual. So kwathethwa nam. So igament zange ndincediswe ngumntu, ndifuna ukutsho public. Igament ndazinxibela yabe seyikhonfenywa ngabaprofethi abathile. Yes. Then bese kube khona i-prayer shawl. Mhlawumbi bewuzoya kuyo ayidonto. Bese kuba khona i-prayer shawl, esi sikhafu sinemisebe. Yes. Esi sikhafu ndathi ndiyothenga uphondo because uphondo ndaye ndalikhangela uba lithengiswayo. Ndathi xa ndiyothenga uphondo ndafika lukhona ibekiwe i-prayer shawl. Ndayithatha hayi ngoba ubawo wayethe mandiyithenge. I'm being honest. Yes. Ndayithatha ndabuya nayo nophondo ndayinxiba. Ndafumanisa ukuthi ikhona ezwini. Ezwini ikhona nayo isentlango. Ithi i-significant yayo from the Bible. Abantwana bakwaSirayeli bayawuyinxiba ithalithi ibe nemisebe ethile.
ukuze bakhumbule izimiso zikaThixo. Ayinanto etheni mhlawumbi yoba powerful, akuyona ingubo yamandla okanye ingubo yoba ngcono kunabanye abantu abanganxiba. No, yingubo ekuthiwe, and ayikho enye into ephinde yathethwa ngayo, yingubo yokuthi noba uSirayeli selibele kangakanani, noba seseluthunjweni, uyawuthi wakuyinxiba akhumbule imithetho kaThixo. So xa uyinxibile ayibikho mhlawumbi laa nto iziva ingathi heyi ingathi ngoku ndikwenye idimension ethile ufake izikhafu. Hayi, to be honest, ayikho loo nto. Ndake ndathi ndishumayela eMonti, ndathi thina singazithatha ezigamente sizibeke phantsi, singawathatha namaphondo siwabeke le, singathatha yonke into nicinga fanuba mhlawumbi yiyo esenza powerful siyibeke, sinxibe njengani sifane nabantu bonke, futhi singade sinxibe nooshoti ukuba kuyanyanzeleka. But le nto kaThixo elapha kuthi ayixhomekekanga nakwenye into esiyiphetheyo, ayixhomekanga nakwenye into esiyinxibileyo, ayixhomekekanga ukuthi mhlawumbi sivela sinjani. No, into kaThixo ihlele emntwini ofana nabantu bonke, uyabo. So ayikho into engumahluko esithi xa siyithintayo ifike itshintshe okanye isitshintshe. No, ayikho into esitshintshayo, singazibeka phakathi nezinto. Le nto kaThixo, it is a power that is vested within us. So by the virtue of those powers we stand bold before the throne of God. Bathi abanye mntakabhota, ubhota wayerayithi esilapha eCape Town emakhaya, umoshe yilaa Durban. Uthini abantu abanjalo? Ndikuxelele ke, uyabona imost yabantu batshoyo abazange bandibona sebusweni imost yabo, abazange bandibona bava ngobhota, abazange bandiva ndishumayela, abazange bandiva ngqina, abazange bandiva ndihlabelela. Into abayazi ukuthi ubhota wayeseKapa qha. Imost yabantu ndithe xa nam xa ndibajongayo abantu abatshoyo kwamba ndibe ngase ndimbuze ukuthi kanene wena ngubani, because andimazi kwa umazi, uyabona. And ke ngoku apha eKapa if ever bayathi ndirayithi ndandisenza ntoni, ndandirayithi ngoba ndandisenza ntoni, ndandirayithi ngoba ndihleli phayana endlini, yeyiphi impact endandiyenza mhlawumbi. Because to be honest, with this ministry, with this ministry, I have people about testify almost every day. By this ministry, we impact people, we influence people through the grace of God. Even abantu esingazange sababona face to face, mna ndiyakwazi uhlangana nomntu eJoburg athi nanku lo mntu lona wandinceda kwi-depression by listening to his videos. Ngicela uhlala apha, ngicela apha, ndibuya abuye ayowithdraw i-2,000 andikeze ngesandla, not because of ukuthi ndithetha ngumntu ongakholwayo ke bhuti, thetha ngumntu ongakholwayo athi wandinceda kwi-depression wena. Nam ndothuke njengabantu ngoku nam ndingayazi ukuthi le ministry yonceda abantu kwizinto ezithile nezithile nezithile. Ndingabhota andifuni siyicacisile ngathi sibuzwe ngumntu. Yes, thank you. Mhlawumbi if kukho umntu ophaa endlini onale same calling as wena, yes, but onganyelwe zi-negative comments and mhlawumbi iyakulandela baqoma yho uba ngaba mhlawumbi xa nale calling mhlawumbi nam ndingamkela ndinazunyamezela ii-comment ezinje. Uthini mhlawumbi into onjalo, uyabona? Okay. Naye one-same calling le unayo, but ukuze aqhubeke angatyhafiswa zii-negative comments azibona kuwe kuba ke qomba kwi-role model yakhe. Bakhona abantu abanjalo. Okay, into yokuqala ngeke siyibalekele ukuthi njengoba siphila, singakholwa sikholwa, sesiphilela kakhulu i-social media. There is ilizwe elibizwa nge-social media. Othi noba wenza into liyakubetha ube ngathi wenza into wrong. Uyazi asakwazi nokukhala in the presence of the Lord, asakwazi nokugqiza amafinyela in the presence of the Lord. Sifuna uba ngamanene in the presence of the Lord ngenxa yoba sibalekela ukuthi konje njengoba kuvidorayizwa izwe yaku-social media, awuzihlekisa ngawo, asisakwazi noyithetha into evela kuThixo ngoba sigade uba kuzawuba khona umntu ozawubuza later on ukuthi ikuvesi bani le nto uyithethayo. Asisakwazi uyenza into athi uThixo masiyenze nawo, because le nto lena izawuthi xa ifika edlangalaleni kube ngathi besenza into erongo. Fine ke kunjalo, before ndiye kwimpendulo yakho, into eyomnceda umntu, if uyaqaphela mntakangqivaza, there are a lot of negativities kwi-comments mhlawumbi ezithethwayo kum, andiphenduli.
because the reason why ndingaphenduli, ukhona abantu endibaziyo bebethetha kwiminyaka edlulileyo, bebethetha izolo. Namhlanje bangqinelana nawe. Namhlanje babuza u-A no-B kum. So ndingathi ke kumntu okhona phayana, ungekayenzi le nto oyipurpose oyibizelwe nguThixo emhlabeni, awukayiphili impilo yakho. Ungekayenzi le nto uThixo afuna uyenze, awukenzi into. Ngamagama aphandle, you are still useless in the kingdom of the Lord. Usenza le nto oyibona isenziwa ngabanye abantu nawe ufune wenze yona. Izulu lisakhangela uba wena uyoze ufike nini na obizweni lakho. Usahamba ngelane yabanye abantu, awukenzi into. Usenza i-calling, usavusa i-movement ngenxa yoba ubone abanye abantu bemisa i-movement. Usamisa intente ngenxa yoba ubone abanye abantu bemisa intente. Usaqala mntangqivaza i-calling ngenxa yoba wena unemali, izinto uzawuzenza kanje. Awukafikeleli obizweni lakho. Usenza izinto because of wena woyika ukuthi abantu bazothini. Awukafika apho bizwe khona. Loo nto endingayithetha. Hayibo. Ndiyabona. So uyone graphic designer. Yes. Hey. Hayi, kuba bekuthiwa abantu bayarate into yokuba ke andifuni ke sifuze ngasiqabanisa nabanye abazalwane. We look, we don't judge. Yes. Okanye masithi ke to be safe, you are one of the best i-graphic designers endake ndazibona esike ndazisebenzisa. Uyifundiswe ngubani? Currently, I have 14 years experience in graphics. Yeah. I-graphic designing ndiqala ngo-2011. Yes. Ndisenza ugrade 11. Ndizitofela nje ikhompyutha, ingekho mntu ondifundisayo. Ndandisesesikolweni. Even today, akekho umntu ongama nongavuka ekufeni athi ndiphume ezandleni zakhe kwi-graphic designing. Ndifundiswe i-graphic designers uhlekwa, ndifundiswe kugxekwa, ndifundiswe kuthiwa ayikho le nto yenzayo, ndifundiswe zii-sabotages, ndifundiswe kungabhatalwa umsebenzi wam. Hayibo. Ngamanye amagama Ndizawutransfer. Ndifundiswe ndizawutransfer. Ndifundiswe ngu-God bless you. Ndifundiswe ngoba yima ndiza kubhatala ndiseseswazini xa ndibuyayo nje nakanjani andikho se-South Africa. Ndifundiswe yiyo ke ndifundise i-graphic designing. Ndifuna ukuyibeka into yokuthi banintsi abazi-best kunam, banintsi abakhulu kunam kwi-graphic designing, but into eyenza umntu ohluke zii-pains nee-challenges umntu azihambileyo ukuze afike umntu kwindawo akuyo. Kukhona abantu abane-5 years bendazi bacinga ngafani uba mhlawumbi abanye abantu bacinga ngafani uba ndiyiqala izolo because bengekaveli kubo. Ndiqale kudala but ukudala wam beyisezintlungu, bese kungabhatalwa, bese kucenga abantu futhi ndiyacela kuze nalale ndifile ndicela undibhatale. Yabo? So namhlanje ndiyakwazi ukuma kwi-price endima kuyo ndithi iposta yam yimalenga, siyema apho because I know what I deliver. Injalo mntu ayangqinayo. Inayo imali mos endiyenzayo. Le nto ndiyenzayo as much as uba ingekenzeki kum, kukhona abantu abanemizi ngayo, kukhona abantu abaneemoto ezinkulu nge-graphics. Kukhona inceku eyi-colleague yam in-graphic designing, nguYandisa Chonga, wenza i-graphic. He's the best. Wow. I think seyixhomile indlu yakhe use-Eastern Cape Hayibo. nge-graphics. Hayo qha. Sewuxhomile umzi wakhe nge-graphics. And we celebrate him because nathi we are being inspired. Sithi hayi le nto iyenzeka. Kulapha eSouth Africa njengomntu kwamanye amazwe. Wow. So mhlawumbi bakhona abantu eseke wabafundisa, bakhona abantu abaphuma under wena. Bakhona abantu abaphuma under mna but andizukwazi uba mention ngezizathu ezithile. Bakhona abantu aba-more than 5 nje. Abanye andisabazi. Kukhona olapha eCape Town uthi phambi koba ndenze iposta mna for i-client ndiqale ndiye kwipage yakho ndiyojonga ukuthi yephi latest oyenzileyo. Asazana ebusweni but uthi mna ndifundiswa nguwe ii-posters. Yabona ke urayithi into onjalo novele aziyele ogqiba ngatsho. Uyatsho every day. Uyatsho every day. Wow. And I'm proud of that person because ndinam xa ndibona and andiye kube buhlungu xa ndibona enze ipost efana neyam
because yamazi uvocal yathi. Yes, honest oba mna ndifunda kuwe uyabona. So bakhona abantu ukhona omnye ndamhlalisa ndamfundisa within a week i-graphic. Now she's the best. Ndakabhoda mhlawumbi ngozaqala kuhle u-graphic designer unestudio sindawo seJohannesburg, utshaja njani, wenza ntoni? Zinintsi into endizenza but mandibale zibalile. Ndikhalisa uphondo. Okay. Ndi-graphic designer. Imaqala uyatshaja for uphondo uba mhlawumbi ndikubizile phantsi uphondo uyanitshaja? Ewe. Okanye siyathetha? Ewe. Okay. Manditsho apha public. Ewe. Okay. Yes, Ndiyatshaja. yeah. To be honest, because this is for the kingdom of the Lord. Yeah. Bakhona abo bazawuthi umntu asinanto. Yeah. Uyabona? Okanye sinento enga Then yes. siyathetha. Okay. Uyabona? Yes. Then ngi-graphic designer. Okay. Into endiyenza every day leyo. I design, I print i-banners, i-logos, i-posters, kuninzi. Kwanto ethi graphics, branding kuninzi. Yes. And ndisebenze nabantu abanintsi. Yes. Currently, I'm a personal graphic designer kaBabu Andile kaMajon. Wow. Yes. Currently. Yes. Yeah. The project is more than 70. Endizenzele uSicelo Mncube, the motivational speaker. Yes. Even currently, yes. Graphic designer yakhe. Banintsi namabandla naba out of the kingdom of the Lord. Ndisabenzela namhlanje. Nantoni the music producer. Yes. Based in Joburg, but ke ndiyakwazi uba mobile. Yeah. Nalapho ke siyathetha. Andizazi ezinye izinto endizenzayo but ninzi kakhulu. No, sesivala mntakabhoda. Mhlawumbi kubaluleke ngantoni kwi-artist uba ngaba ibe-registered, because abantu bathi bazi-artist manisi baye hayi worship ecawe le. So kubaluleke ngantoni uba umuntu abe-registered? Imnceda phi into leyo? Okay. Into yokuqala, for you to be registered, okay, njengoba uthatha imic uyisondeze emlonyeni, what are your intentions? Okay. Before siyofika kwi-registration, because into eqhuba umntu kwi-registration uba be-registered zii-intentions zakhe. Is this person intentional ngoba abe kwi-poster, ame estage, aminister to people? Ngomso uzibona ephi? Phambi koba sibe siyaqala ukuthi kubaluleke ngantoni uba uzibona ephi ngubamba imic? Loo nto leyo izampushela kwi-registration. I-registration yiyo into ezamenza ukuthi angaxabani nabantu abanintsi xa kuthathwa iingoma zakhe eziculwa somewhere, xa kuthathwa iingoma zakhe ezirikhodwa ngoobani, xa ebona umculo wakhe awufake ku-online stores okanye odlalwayo ezireyidweni kube ngona aphakamayo. Kwangoku umculo wakho ungekabikho phi. Are you intentional about this? If you are intentional, go and register. Impendulo yam leyo. Wow. Injalo mntakanqafa. No, siyabonga kakhulu mntakabhoda mani. I'm sure part 2 uyafuneka. Siqale kule ndawo le-registration ubheka phambili pha. But le ibe yona besifuna ibe ngawo uba ungubaba mntakabhoda usuka wenze ntoni. Just nje amanzi okugqibela kubantu abukeleyo pha bazokugqibela nje. Sivala nje mntakabhoda. Okay, amazwi okugqibela ngamazwi endizowaphinda esele ndiwathethile. Ngamazwi athi le nto uyibizelwe nguThixo. uYesu ubuzwa umbuzo oba yintoni ngoku wayolalisa endlini kaZakeyu? Uthi for this reason I was born, for this reason I came. Qala funeka uzazi ukuthi njengoba uphila apha emhlabeni uphilela ntoni? Why udaliwe wena, not thina why sidaliwe. Mna ndinguyandisa ndidalelwe ntoni? Emveni kokuba uzazile wena uzawuba lula uphila phakathi kwezinto ezi-against wena, phakathi kwezinto ezi-against ubizo lwakho. Awuzulala namhlanje uyinto ethile, ngomso uvuka sewuzibiza ngento ethile, phambi kwakusasa kule veki zayo sewuyinto ethile, sewutshintsha indawo. But if ever is discovered, because if ever you have not discovered yourself, awukazi uphila ubomi bakho up until uzidiscover wena. Not about, because uyakwazi uba discover abanye abantu, uyakwazi uba profeta abanye abantu. If ever you fail to prophesy yourself, awukabi yonto emhlabeni. Nomethe ungaba mkhulu kangakanani, nomethe ungabizwa kwiindawo ezinkulu kangakanani, uselapha kuloo kona ukuyo abantu bengekaqhobeli izandla
abantu bengekakuncomi, kawuqala uzincome wena, kawuqala uzazi wena, kawuqala uzibone wena umkhulu ngaphezu kobona abanye abantu bebakhulu. Ngamazo ndiwashiyeyo lowo mntakangqabaza. Khawuthi ufumaneka phi? WhatsApp, TikTok, Facebook, yonke into yakhona. Njengoba igama lam ndingiyandisapota, Facebook am ndiyandisapota, TikTok am ndiyandisapota, Instagram am ndiyandisapota, WhatsApp ndiyafumaneka 067 878 0158. Ungaxhumana nam nangaluphi na udaba olucinga fana uba singathetha ngalo. Banxwele, thank you so much for watching. Enkosi kakhulu. Definitely yena u-part 2 uyenza usendele mntakabhota. Enkosi kakhulu, siyabulela. Ndiyabulela tata, my director.